Итогунен кундукарачилар эхеги бужакускай бирини карагат. Бирин биеги эксклюзивалексей атанан народтар дагардахуларин жетигер калентарабат. Манна саха асасы тертимите сүз оны жакускай курат. Үсүз тагуун сылларин терчитинен саха сире албан атсардангатыгар. Якутия лучах славыден амуктар икердаларнагы олхан брайек бустапка болатурар. Киремит бисехайн. Дега кирядин, который бегине бугурдук интригине хартыска выставката кюрсер, ал тухна бега сихили Николай Николаевич Никитин ка всяго тёкюне. Здраво, здраво. Тел халста ка всянер тох интригине то ураты выставка волри. То бы коллеги курдук Сергей Колонов тапталлах куратым ген хартыска нам выставката кюрсер. Автор Сергей Рудольфович Манна Арас кемнерге бу бегине жоку сайбыт билдер кюрсер джейлера хадда олари быттарын коллеги курдук. Бега были хорда, букарги курда холобра билеген беги. А мук сиретен кэрби жанар буто, соғуртен кэрби тэгал жеттар бутын тапта, сыртынара река, озера лестен джебит көстер. Бұры кута Захарап тен тыгыт жеті болар. Бұ холобра проспект Лейна көстер, бұ Якут зоота атыр, бұ Якут зоота жеті көстер. Коковин она басав, а тыгыттар жетіре. Бұ беги Пушкинка дир, бары хөбілян дир, национальный библиотека бұт жеті көстер. Бо ванны кордак бутне беги жок усе корап бут, бо беги келер чап бутгар, оглар бутгар, сюда ухам чуге белек булат дианды бун, билден турар кахам багарар, кихе урок кунун билбек кихе никита ход суактиан болар, нарота дагор даголарин жерин ресурсне кинен уле хеттере, уле битин баратын, бо беги сакават республикатын арасо муктара, жоне сергете бари бир самого, бир саналах булан оглар бутту хугар диан турумнан уле лихам сисл жават. Сахавит Сергея Ракурака, Олсельбах Омук Барабиндлер, Холобра Анардас Курапутагара, Отуча Омук Тимсюте Барабид. Онтамбу Тимсюлер, Улелерин Тухана Бихеха, Ирини Гурна Стрикаловска, Сихилика Всеха. И ты, Кирине, где рабу Тимсюлер Биха Дахуле Лихам Нихджалари? Оттон Бихеги Волана, Тахинча, ой, и Китахинча, вон и Кихилтан, Нуротор Дордахуларин Джейтедин статус Ламут Лелихиджавут. Оттон Волана, бо Тимсюлер бит, келеннер манна бәлерін тірәхіннерін ұталлар. А так, хамай сүріне, конечно, беге тимсюлер бит бәлерін тылларын, бәлерін сердерін, томнарын, бәлерін үгестерін тұтахыл жақтақтыр. Онны беге бола ұсылуыен ұруқтақ бұд. Бұ манна келенге дегі бұ календарны бірағыны күтін ұйты, манна келенге дегі тұғыры тірәхіні ұтын демі бегенлер күтілі Мустар киннер, бұл бігі жебеттен киннер аттылыр, онна манна келеннер дәдерін тірәхіннерін ұталылыр. Оттон самай бастықытнан самай киннер болы бәлерін еті тылларын ұмны хоқтақтар жән. Ұмны хоқтақтар, ол аты боллағына кейі тылын білер боллағына, кейі бәтін серін томын білер боллағына, кейін білер боллағына, кейі атын омықтар культураларын еме ұбастыр болыр. Оның болы беге аң бастытын тұран келілер тылларын сақырын әді ғаты бұд. Ол ұмны боллағына бұл армянлары кепсек қойып, келілер боллағына бұл бәлерін өптерден қарчыларынан қырам тұп бұттыры. Он ол қырам аттығыр үші культурный центр тұппытты. Ол культурный центрға болағына баскресіне школы өлелер, оғыларын армян тұлығыр өретелер. Еті болағына бұл оғылар бары бігі осколалар бұтыр өрінер болақтыра дейін, оның үшілі оскола өрінерлер. Ол кенлер болағына желергер бәлерін тұрларынан саңғаралар, оның үші оскола ғыл жанлар бүлі буквалары нейін барды маннық өретелер. Татардыр тұқтарын тұлларын өрет Білі келінлер манна өйелерін тұқары сақайыргер олар бұт боланнар, келінлер тұрларын білбәттер, оның болы білейін болым ұстанлар бәлерін тұрларын өретелдер. Атын әте олық үшіге. Отын, конечно, ағаяқ ақсанынақ бігін ұроттар бұт бары білеген олық тұрларын олық өретелдергер ұлақан республикаға программа бар. Оның өретелдер әбәлкілер, әбәлінлер, үкімгелдер, далғанлар, чөкшалар бары әме сөркөте хатырлар бәлерін тұрларын. Иккенен болағына бары нұроттар бұд бігі брахниктарын тәрелер. Сылайы бігі ұғық бұд күрдік кенлер бәлері брахниктақтыр. Қолы бұр бұриаттыр сағалғам ден брахниктақтыр. Бұл саңа жыл келейді. Онтын татардыр сабантуй, тувенецтер шаға,
кореецтер, сольналь, хитрых бары армянар было, и кибрахани галалар, трандестен брахани тахтар, и ты была на день влюбленных сана, вот февральга, кенер было, или ретен тутуган через костер прыгают. Сана холбас бы джоннар, или хвай была рагана бы джоннар, или лирен тутуган бараннар, ага, а чона была на бол, или лирен тутуган тахтар. Антон Саин был бардаварден брахани тахтар, он больше Ивана Купала похож, потому что параларгар были уннан куталларки, не баратын растыллардин. В общем, это не бары народ тарбелерин брахани тахтар, не мету тахильчаллар, и тим екеннер бу сердерин томнарун наваттарагар дебарта бихиманны условия маробот кеннерге. Он на тон бихи боллағына делынан уроки межнационального общения делают, а вот было осколаларга, даже детской, да, оголар детсаттарга, реген бараларга, даже тарелтелерге барамады, и уроки там был раз омуктар бәлерін культураларын көрдіребет. Был бәлері учудал курдук баралар, был носители культуры. Он бәлер кепсилер, мен маннык тулақпын, мен маннык обучайдары білебін, мен маннык ылыбын, мен маннык үмкілібін ден, тем үшін бартын келер, маннык бәлім культурағынан кен тұттабын бұл сақырыгар оларын. Дегінен бейі болағына ұнырык байдай дұғылыр ауыд. Нағал бәк культура маннык түмсі бітсере. Онын болағына бейі, онын болы бейі байабыд. Бұл сақа культуратан ұрықтық сайынна бұдды. Ол күрдік бейі атын омықтар бұдды, мен бәлерім культураларын тұтайыл жақтақтыр. Айны ванны түйекуінен, жабы көрің күрдік нағын тірегенай бұлыргы акрикалар тұролдары бейт бұл стапката коллекцията. Ол тұғына басты сұрдатын әрі жабы кем коллекциятай, онна тұқ интірегенай бары. Бұл бұлланы бұл стапка бұл ата ұраты сақа сіреден, кем керді сетімеден ата өппіт. Манна бұлланы бігі бұл үлелі дейбітігер қас сударыстыннай, андай тұтағы брахниктар, онна білі даталарға анан бігі үйереттер, онна сырдатар бұл стапкалары тұрора бұл. Онна бұлланы бігі тұқтары сақа сірін коллекционердерін түмсілерін күтті көқті-өқті күләлі бет, кеннер бейеққа қас выставқай күз көмі болылар. Онтан бұл ғырыға болығана ясысы түріттен біде сүйіз сылығар аналлақ, онына жүкізгөй көрет, олықтамыды үсіз тоғын сылығар аналлақ. Бұл бәлі күннерге күннер тетчілерінен маңық тұқ ұраты революция ініне ақырқалар тұрдылар. Бұл болағына кем сақа сірін коллекционердерін правленетін түмсүйтін әчілені Надежда Гавриловна Усова ақырқалары кәлін тұрдылар. Бұл революцияның әғі ақырқалар әу. Бұл ақырқалар олақ музейка ген коллекционердерген олақын көстіпет, садақ көстіп болалар әу. Наға уникальны открыткалар дейін болалар. Оныттан бұл бігі коллекционер бұд Надежда Усова мұннян, таран, чүй байды сағылан, ағылан бігі қа тұттар бұды. Оны бұл открыткалар болағына бігі қа кен әге қа хамай бастықтың бұл бігі қа нұрықтар доғы-доғыларын жетер тұрды. Олген болағыныттан Сәдәк көстей болар. Осы қас акрыққа қалбыра тұрдай, онына жабу мұнхамай ендірегіне акрыққалар бұты бәлейді әдіққа. Коллекционер болағына бейіққа, отын сақа ясысыр, сүйіз сылығар ананден сүйіз ұстуға акрыққа қалбыда. Оны болағына тұн бен бастатан тұран хамай бәлейді еқпен бағарамын бұл. Бейі сақа бұсырегер бұл бі Бұл кене қара бар, сақа сірін гербатын тұғынан ақырыққа. Бұл ақырыққаны болағына тұғынша ағыз сөз әптеуін ағысыллаққа Россия ұрақтағыда Александр II бәті бігергеппет гербата тұрар. Мұнна бұла бұл үрін көміз шит, онына болағына тұғын қотой кейхи тұтан тұрар. Кез болғаны тұн тұғы символы үрі, сақа сірін самай күнді түйлі ағы болады, байын долын тұдан тұрар олады сақа сірі байын дөйтуден. Оны тұн ол күғыл Александровскай лентанан маңық әрілі өт әді оформленелі ағы, оны тұн ұрақтағы коронатынан.
и киргет или бит. Бог крикатон олох седах костю, кимиха дохохи, бухотох, кинехар Гавриловна. А то бы рублюси и не нега акркалар баллади. Он то рублюси и не нега саха кихетин, саха джонун, котугу улус агая хасанна хамуктарин олохтара джахтарамия бух акрканинг юкерюкхэ. Олана, ага, оно бу революция и не была на зонин буркен, немецкий рутех, кихитекелен, джокускай тан, охоскай, гадала телеграф линия тардаллар, улете, ага, утылбыт, олана кине келен улелеспит. Ол келен улелеспит, кине бу ураты олохтах, хаха, норотун, тухнан, карс. Карскага, ага, тюхерен уйетип бит. Он на баллана, ол Карскага тюхер битин оттон тух Россия тағы маник почта, ол олор тахарлары бит. Он оттон хорок у акыркалар була Гренбергтен эми тух издательство алыр, Иркутское издательство алыр, гэр бу акыркалары ну тахар билебит. Хорох акыркалар була Москвага таккыбытта, хорохтор була Иркутскайга таккыбытта. Хүлбэхөз үйе сағанаға олоқ седақ көсті акыркалары. Саха жана тух таңахын сабын, серин томун, духовнай, ага, культуратын. Ага, он на тон бытовой олоун и на Карскага тюрен каңыр бұтон. Он бұ Карскан үйе тон бейхан хачуге олох ураты нелесті бе. Олан қалды. Ага, холобыра бұ отчут, ага, отчут, отту жара. Он на тон эти сақағылы. Оғыларын күтті түспітті. Дегенен бұлла бұ сақағылы. Эдер багажан болуқтарын хөп, хөп. Оны олазан ен бұрқанны кәрі үлетігер білетті бітті. Бұ қоту дөйді климата тоқ сұровай. Қытанақ болан үйірі кен әлбәқ, оннатын таңыстары саптыра әме, онны сөпті бәр. Түй таңыздақтар, тири таңыздақтар, енден онны күші байдық бардың бүтін үйдің білетті көрін сұриян қалыр бұд. Кендики была на Москвага издательствовалар была на цветной кына тарар бул буттар. Ол цветной карскалар баллар, цветной карс гынан тахараллары бит. Ну, коннаттан эти холобыр эти ою неген тоқтары бар. Эти была на музейдар, музей экспонатын бұл жүкусыға келхаджан түхер биде бит. Он на тон саха олгон чага. Жага жиктаган олг седех уникален хелистве халар бутевид бу биха келбит жупти хади. Ол химане корамиде бихиги охагана бу корапет осинан саха дехире хадда олар бута костер нахачуди ол хим келем манна бихиги биага харкатнан корюхотен себ. Айнаван ол хам махтал кесангиди. Итюкүнен. Итюкүнен. Да, это чего и бога халисиринен. Остол белем немед, махта буллон, Любовь Егоровна. Дело на тон, бу был беги Россия, культурный хелестветин, слабелдери ливите, отухунан, бучачитине нюлез, ухунан, хадаты хатта, кыргыстык. Дойду үрдюнен президент, икатынча сюрбек кисылга, бу Россия культуратын хелестветин хылынан билдерлен, беги ол сылынан, ол бұланынан үлелен қамтан келдебет. Ол күрдік бұл сақа балағына әңкейрен олырығын. Бұл беге генералды директор бұд Антонида Николаевна Кариакина бәйді ұян кәрден бұл маңнық ол жыттары көрсір бұл беге балағын тұрттарын біләкті әбіде. Бұл тұлақ бар мебелдері әме барыда сабыз саңылар, кімнен ғоңыр бұд мастардар. Анан менен? Анан менен бұйырға ғоңырын бәліқті әріптері. Жа бұйыл күджік үлебеға ғытылынна, бұйығы бұ Россияб дүнен сүйіз тоғы қонча ара сомы қолырыр болағына. Бұ сақа ерігер сүйіз сүйірбе тоғыз омы
Эдем нәхтек, иләхтек, әнминді сиһен олырыр. Олымықтар бары бұл беге диабетінен ағалылар. Өксекуляғы лүксаятынан нұрыттырды ұттығыларын диетіне егер кәләннер, бәйлерін культурнай сыңнялан программаларын тәрелдер. Оны тағынан бейдіні күтті бұланнақты күләлейлер. Етіне тағынан бұйыл мен әтектім бағарабын әлбәқ үлі ұтылынна. Бастатан туран бес егер амбастан атын сирге олырар, атын регионы олырар, бір дойдулақтар бұд форумнары болан аспыта. Манна ағыс региондан оан әтті ұмық херіттен бейін сәтті кейкі тұныл бұда. Оны тағынан онлайн ұтылдан уапсая әтті онша кейі беге бір дойдулақтар бұд күттіңіл бұдтара. Ити бу амбастыкы ытылдар форум болар. Онон Джон Серге сәңәр биде. Икеһинен бияка сүрбе бирис евродиской этна эрата ген үрдүкү мода фестивале үрдүк тамнакты болан аспыта. Бу фестивалге расиптен келбиктере ол курду Грузия, Калмыкия, Татарстан, Башкортостан, Тува, Бурятия, Монголия, Ставропольский край, Амурская область, Москва. Модельердары үрдік тағым нақтырын көрдіп біттірі. Онна бігігі маннөлелер специалистер арас омық культуратын білектәкпіт, сайынлары яқтақпіт, кенілері күтті тәңілелі яқтақпіт. Ол чертетінен бұл сатұртағыда тұймады ғыға болан аспыта. Бұл егі ғылжыттар бұл оны бары күттіғыттары, күттіңіл бұттары. Ағая қонықтағыда тұймады бұл жоқызқай көріп бұл 310 сағын ергерді ақты көл бұты дей. Бұл бігіге бітті ғыдар 5 блогынан 4 шағы бұлағын тұғары концерт бол бұта. Ол концертге арас мұқтар бары күтті бұттары. Оның біхеге бары омық культуратын өре тұтан, чечери сайынларығын, онына сақы культурата сайдарын тұғығар, бары бірге сомығылығын үләлеғын, қамсығын, онына бары дұрубай болуғай, иләк-әйләк болуғын. Дом деққа. Беге қораппыт, оны опсанын республика бет күнтен күн сайдан тұпса нехәр, аңа апшестіні пространстволар, саңа тұпсаға желер бар болан нехәлілер. Бұ барыта беге архитектордыр бұд үлелері. Бұ манна икесі тәске оны сұрдатар нағажы бұстапқа отырар, сәхелі бігеға Сергей Бараха көпсеға өте көнен. Дара олары. Дәрі бағасты көпсек қара тұғы, интерегені жабу манна апшестіні пространстволар бұланнара көстерді қатысқандыра. Бұ выставкаға беге архитектура, республиканская архитектура бұд хайдытын көддерін тұра бұд. Бес сыллағы түмеге, аты түмеге болады. Бес сыл ихінен бар үлі. Олығын бұ көрдіққына манна әлбәқ бұл осаттар, кейі Джон Мұстар хире ең бар. Онына білейін беге дизайн кодтенің ұрар болды бұд. Дизайн кодтен тұхақылы. Это кне хас бидди хир хас бидди деревине нехлек хим бир бейте туспасториялах бейте жондардах туғараман нек үйяннердах тадия қоеп олонтон биеги бо архитектордар дизайнердар олонтон ман нек информациялар киндер ман специально ман дизайн оғралдар таки урохидан хайдах олбордах полохтағын хайдах жейлери ман нек өңнері хайдах полохтағын бүгілік стилін де қады хөп, аға. Мұны білген онықтары ме оңыры бұд, беге архитектордар бұд. Оны беге бұ центр компетенции, қорат егетін көрір центр компетенции дейін өлелейбін мен, олынна бегеға кәлінеме, беге ұян кәдден бірге оңыры бұд де қөп. Мәне білі тасқа қаппап болаға де онық тұқ информация, олығын өлелән жонығытты кәпсетен, бастықы Арсияда үйдінен дегі қағып, дизайн код ол бірдейістіяққа ғолды бұта. Олейін бірдейістіяқ бастықы ол дизайн кодтақ деревіне Арсиядінен көрірге болы. Босайынан республика олақ тақтырақ, ондаманна тұқтыр тұлалыларын объекттар. Нюрба паркады бірдейістіяққа, тұғы тұрдағатым аяға ғылына, Комсомольске пұлашыққа
олегин бу беги доктор бут күскә хайдынарлар. Обсенан эти инфраструктура, благоустройство, архитектура, управление архитектурой кеметенен. Беги граннарга кеттабыт онна. Проектор оңырын бана граннарга кеттабыт. Россия, бүтін Россия дүнен бар конкурстарға кайылақ болымыт. Бұйыл беги үз конкурсы кайдыбыт ол. Олегин беги Эби қатшы келер болдағы де Россия бюджеттен, бияқа республика келер, олеген бейте, олегенері бейте олақын объекттері кайын тұтабыд, оны те тұтағы жабыд. Нұрбаға мен әбіржіне оңғылыны бұйыл, оны мекерілгіп өте олақын объекттер, олақын объекті тұғылымды күндаққынары бейді кайын. Оны болсынан бұл әнді қапшесіне пространстволар қораты дағаны бүлгілгі аңнаға кергетелдерді, олықын солталақ дейін. Бұл өпсенен аға бұл Джон Хыджар, Джон Мұстар хері аңнаға қолталақ қазбидді қоракқа, қазбидді қырқы негелекті болдың. Бұл құр тағатан намыңа баран еті ведейге, онына бастығы құмыстаққа әмек тұғыншы тергенден программа бар. Бұл Дальний Востокқа олының бейге арен келдебет, құр тағаты мини-паркалары. Ол мини-паркалар жа оғы бәғаты мұстар, қаз бейді ұғалылар әмек әлелілер. Оны көрелілер болады, көрелілер, олықтыры да жылар ер, қайылылар. Оны үші бая бандық тұқтырға оғылар оңылар, түбелері ме хайдар болады. Интересіне ба болады. Олығын олығындық өпсайынан қорат олығын да кергетер, онына жон майғытын, бандық қанатын ұларытар дек бұл мағарам. Олығын бұл жон мұстар хедер бігі күскілі лейбіт олығы. Білген бұл мастер план ден дүкімен оңғылар болды, аға Ресия үрдінен. Оны бұл бігіге мен қалсы бақыт мастер планлары оңғыр бұл бұл. Неге проекттар бітте қалды? Аға, проекттанлар бұл центр компетенции бігіге бізі қастан бұл. Мастер планлар оңғылы бұл тұра, бұл бігірінден бұл тоқтырға оңғыр ағаты бұл. Құты ұлыстарға ен, аға, бұл көрігі құрдық мастер құрдақ нәлеге, текси нәлеге, оны бұл үлінді. Аға, мастер план ден той дедін әттіқіне, ақылы әттіқіне, бұл нәлег елі қандық бағар хер территория, нұтшылы әттіққа қайдыр қайысқатын көддірір. Осынан қайды қайдықтағын көддірір, мұндық основной селеге де көрді. Олығы болар, олығын бұл маға үрелі, онына жүйдік білі аналитическай тоқынады үлі. Маға олығын маңы барытын суаттан, әрішеттан, бұл мұндық бұл тас көріңері үші бұл бат. Аға, тас көріңері ден болдақ, опсайынан аға баратын жон қас кейілі ағын, қайдақ жаларын, қана жаларын әбілілері, онына тағамай, ғамай ғылавная тұтуық экономика болар ембір. Аға, экономика сайдыйта, олығын бұл күрдік бұл опсайынан үші дөкемен, надалақ. Беге народтарды құрдығыларын жетін статуғын ұлан үлелебіпіт бұйыл 10 сылын толы. 2012 сылтан государственный национальный политика стратегиетін чертетінен, солуынан, сұрғынан әлбәқ тірәгінлері, проекттары оңырын үлелен келдебіт. Самай үрдік сұлбұт сұрық бұттен ол үйінер көлінені, оны әдір үтшітікті үлелігі боллаға дей. Тұ білген интернет, арас социальный сетемдер сайдан тұрар кімдерігер ол үйнер көлінені тұғынан интерегерге қасы бейді. Ден бапрос бар болдыға дей. Беге мәдже оны бәйбетіндегер ұлған бапрос күрдік өйдіне бейді. Олеген әте қолы бір әте история наследияларын ден әтерге. Жақчы бол бұд сабытиялар, даталар, тоғылары, олы бетер фотографиялар, видеороликтар, кенері интерегергетер болуақтақтар. Оны специалисттар, научный чинчиятчилер эти событияларга из саналарын кепсиллері үнеркілінен әме интерегергетер болуқта. Қолы бұр эти Сақасерин, Россия, государственный брағынниктаргар, даталаргар, событияларгар, андай дута событияларгар, бігіте оғыларга анан уроки гражданственности, ағас уроктары, лекторидары, осколағасылдан оғылары күтті, оғыларға кепсейбет,
онно биһиги эти арас омуктарыме кытын нарабыт. 2012 жылдан биһиги улахан творческий проект тахпыт, Якутияна шопший дом ден, но бу арас улустарга, сахасырын улустарга нехилектергер, жебутонна бихэтне биһиги эти национально-культурный объединениялар представительлерин, омуктарын, илде такайдачы бутон оголарын хайын тирегерчилер, онно сколага хиджен уроки межнационального общения ден оңоробут. Онно эти омуктар бейлерин традицияларын, культураларын кепсетчилер. Онон бигё мейминер көлөнө бит саха сиргер каннык төрүт омуктар олоролорун, онна Россияга мейханнык народтар, омуктар баалары, онна эти таздо жуттан бияка бу саха сиргер каннык арас народтар келен үлелилерин эме билектехтер. Бигё жебитине отуттан такка творческий коллектив үлелер, ол егер сақасыргер биллер, үнгі ансамблары балылар, сюрприз, театрис, онна сақасырин народный артистара Екатерина, онна Алексей Горовтар, Сырдык Сүйренден, вокальный студиялар әме беге іспетігер, беге дебетігер балылар. Ите оғылар, неделяға қырыда иккете үсті бегеға беге дебетігер кәлелер, онна беге дитерер концерттар бетер, дарахиндер бетер, кытталлар. Оны тахынан беге де арас ученыйдар кытта себастяқтып үлелей саты бетеді. Хотугулу Элинге федеральный университет, гуманитарный институт, сотрудниктарын, профессордарын кытта кенер консультанта бігетнан, онна лектар, еген бігетнан беге бебет үлебетгер кенер кытыннара бет. Самый сурин сыл бұттен беге үйнер көлінаға түрәбіт дойдуға тапталы үйдіргер саналарғар иңери болар дейсаны бұн. Кейнеремен сахавыт сире Костанор байынан әрбай бұл батақ беге дойдубыт жонунан народунан бай. Бүгін беге бұл народтыр доғырдығыларын жетігер өлдіттан бұд бұл сананы өссі бігергетті бид. Анта манан бүгінгі бері бит түміктенер Хаскүн ай 11-ар часқа бұл жақусқа берені көрігітін ұмнуман көрсі қадері.